fiesta empezó, espero que la música salió un poco de la puerta, en una conversación con Vergara, sabiendo de que tenemos una necesidad de hacer música más tocando, cantando en el lugar, y en este caso también hoy vamos a tener lecturas de libros de todo el mundo. Este proyecto que empezamos a hacerlo hoy, esperemos que gracias a ustedes que están ahí, lo vamos a seguir haciendo, porque creemos que es importante. En el día de hoy es un poco más la razón no fue estar docente, porque nos faltan algunos integrantes y también el profesor de la familia. Pero estamos, hemos podido venir con los turistas en el mundo, que vamos a compartir una noche con ustedes. Y decimos que los jóvenes generales son un grupo de personas que nos mandamos a leer y a compartir su historia y también música, porque los momentos de cultura y identidad y la música, la soledad, la verdad que tantas cosas, ¿no? Bueno, y para no presentarse la vamos a empezar hoy con Gloria, que va a estar tocando sonidos de silencio y memoria.